Gesäit sou aus, wéi wa mer live sinn. Ok, ma häerzlech wëllkomm zu dësem nächsten Animal Crossing New Horizons Stream. Äh, de Ben kënnt och nach no, hien ësst just nach grad. Äh, also hien joint eis demnächst. Wéi gesäit de Programm haut aus? Ma Amiibo-Kaarte stinn um Programm. Mir wäerten haut déi lescht Kéier d'Anka an eis Campingzelt alueden an dann déi drëtt Phas vum Hochzäitsevent eis ukucken. Lo kënne jo d'Theme variéieren zwëschen Garden, niddlech an ech vergessen ëmmer dat drëtt, edel, stëmmt, edel ass et. Jo, a genau dat steet haut um Programm. Ech hu schonn de Moien e bëssen hei Saache gemeet, mat de Bewunner geschwat an esou. Ech hunn och eppes rausfonnt, nämlech déi Amiibo-Posteren, déi der hutt, déi kënnt der tatsächlech net un déi Bewunner schenken. Dat fannen ech e bësse schued. Ech gëtt et eng Method, mee Si hunn se op jiddefalls net ugeholl. Äh, wat Bild besondere Ware hei. Ech wollt nämlech all Bewunner säin eegent Bild schécken, mä ech hunn se och lo bestallt, mä anscheinend klappt dat sou net. Ähm, jo, ech heeschen iech häerzlech wëllkomm zu dësem Stream an ech denke mir ginn als éischt mol direkt Wedding Event Phas Nummer 3 maachen. An da komme mer zréck a rekrutéieren d'Cleo. A schmäissen och e Villager raus. Ween dat ass? Déi gëschter opgepasst hunn, déi wëssen et wahrscheinlech schonn. Déi, déi net dobäi woren, déi gesinn et jo dann nach. Iwwerens kuerzen Update zur Stad. Ech hunn elo och endlech eng drëtt Schildkröt gefaang. Dat heescht, déi Dénger si net méi den Zoll, mee déi si elo prett fir den Lumeos. Heescht, hei hunn ech sou e klenge Verkafsstand opgebaut. Deen ass awer nach net fäerdeg, well dir gesitt, d'Designs sinn nach net drun an ech wëll dat och e bësse méi anstänneg man. An ech hu mer och iwwerluecht, an dat wäert ech och on-stream man, sief et op mengem däitschen Channel oder hei, dat iwwerleeën ech mer nach, mee heina kënnt e japanesche Gaart. Ech man hei esou e grousse japanesche Gaart. Dann ass dat Grondstéck och zimmlech nice bebaut. Sou, ech denke mir fléie lo mol direkt bei den Harvey op seng Insel. An et deet mer leed, mee iergendwéi hunn ech de Moment bëssen d'Nues zou. Also ech klénge warscheinlech e bëssen erkaalt, mee ech sinn et am Fong net. Keng Ahnung, ech weess net wat dat ass. Ähm, de Flugschein muss mer schließen. Et war nach kuerz ee bei mer, den ass sech nach eppes siche komm. Wéi gesot, op eisem Discord-Channel Team Lëtzebuerg kënnt der dauernd mat Leit traden. Rezepter tauschen, Sue froen, hei kritt der alles. Also kommt roueg laanscht, wann der e bëssen Animal Crossing mat enger Community wëllt genéissen. Hei ass och jidderee wëllkomm. Haalt et just, wann et geet, op Lëtzebuergesch, well mir hunn e puer Leit hei, déi jo kee Lëtzebuergesch schwätzen. An ja, verschidde Leit fillen sech do e bëssen ugegraff. Mir hunn nämlech och, mir hunn internationale Publikum hei. Mir hunn och, ech mengen e Fransous, en en Englänner hate mer och eng Zäit, en Spuenier, also aus Chile, an och e puer Däitscher. Also et ass vun allem derbäi. Sou, Grouss, gréisstendeels sinn et awer Lëtzebuerger an esou soll et och sinn. Sou, mir wëllen natierlech bei den Harvey fléien. An ech menge mir maachen dat mol direkt. Ech hunn och lo direkt ugefaang, also ech weess net ob de Ben lo direkt wollt derbäi sinn. Hien huet mer hei geschriwwen, dass en de Call joint, dat heescht mir spillen e bësse relax, dass en och eppes dovun huet. Ähm, siehst, ech hunn den Stream fir 3 Auer ugekënnegt, wär e bësse blöd, wann ech da méi spéit lassleeën. De Moment ass jo och nach keen am Chat, heescht, dat ass nach net sou wëll. Gutt, fléie mer mol. Äh, d'Hochzäitsevent ass jo relativ schnell fäerdeg. Dat wäert sech haut net vill änneren. Mee et ka sinn, dass mer haut deen Drot do kréien. Géif mech wonnere wann dee lo nach ëmmer net kënnt. Et kann awer och sinn, ech weess et net, mee ech hat geduecht ech kréien deen demnächst. Sou, da gi mer mol kucken. Hey, schön dich zu sehen. Du bist einfach der Beste. Da muss ich mich revanchieren, damit mein Karma nicht kippt. Ich weiß, was gut ist. Ich habe hier eine Bastelanleitung für eine Hochzeitsabsperrung. Ah, do ass se, vun där ech iech geschwat hunn. Also déi kritt een dann haut. Eigentlich wollte ich die Kulissen schnell nebenbei verarbeiten, vorbereiten, aber man kommt zu nix. Aber egal, du machst das sicher eh besser als ich. Es jemals gekonnt hätte. Ja, natierlech. Oh, ech kann déi mol net erléieren hei op der Insel. Okay. Muss mer drun denken, déi dann herno ze man. Ähm, ja, ech wëll d'Hochzäitsfotoe man. Haut versiche mer natierlech déi 15 Items ze kréien, äh, 15 Liebeskristaller ze kréien, well ab haut kënne mer der 15 kréien. An ech gesi schon, d'Thema schéint Gaarden ze ginn an uff, ech muss soen, déi, déi Tapéit an de Bueden sinn hefteg. Also, wann een déi kritt, dat ass schon nice. Aus dem Niedlich-Stil hast du alles rausgeholt. Jetzt ist es Zeit für etwas Neues. Du hast ja sicher schon mal Möbel umgestaltet. Willst du das nicht auch mal bei Hochzeitsmöbeln versuchen? Ein kleiner Farbwechsel kann die Atmosphäre im Studio komplett auf den Kopf stellen. Ein Riesenspaß. Ja, okay. Gestalt, Umgestaltung, déi dat kréie mer och hin. A mir mussen dës Kéier e Gaardenthema maachen. Ech denke, ech maachen et eemol korrekt fir Äech. Also mir bauen elo, huelen eis Zäit, bauen dat alles hei e bësse schéin op. Wat? Nee, ech wëll keng Amiibo scannen. Obwuel. Ech weess net, firwat ech dat gesot kréien, mä hu mer d'Anka mol bei eis. Das Amiibo konnte nicht gelesen werden. Do ass et. Dat ass esou cute. Ech hunn dat sou gär. Sou cool, dass ech hatt mol endlech an d'Stad kréien, well ech hunn et nach ni gehat. Op kengem Animal Crossing. D'Sophie hat ech schonn. Zweemol. Op menger éischter Stad a Wild World an op New Leaf oder? Nee, och an der zweeter Stad vu Wild World an New Leaf hat ech d'Marika nach eng Kéier zeréckkrut. Dat war och eng Bewunnerin aus menger éischter Stad. Sou, dat coolste ass, mir kënnen se och einfach mol ëmkleeden. D'Anka gesäit zwar top aus, mee trotzdem kënne mer hatt einfach, kuck, anescht undinn. A kuck, wéi et kuckt, dat ass esou kawaii, Mann. Ass einfach esou, oh, esou omega cute, Mann. Dofir feieren ech dat Spill einfach esou krass. Oh, dat ass sou léif. Ech hätt sou gär. Lol, d'Meme-Shirt. Ja, komm. Do d'Meme-Shirt un. D'Sophie kritt och d'Meme-Shirt. Oh, dat Kinnekshirt. Oh. Gesäit och déck cool aus. Déi nei Designer stinn den Villager mega gutt. Ech äh, hunn den Artstyle wierklech gär. Wierklech nice gemeet. Oh, dat gesäit och net schlecht un hier aus. Vläicht an enger anerer Faarf. Natierlech kann een hinnen och Mutzen undinn. Och d'Anka ka Mutzen undinn. Dat ass och mega cool. Äh, Schlofmutze decken ganz d'Oueren zou. An den Hutt ass einfach sou kleng um Kapp. Déck lol. Oh, an d'Kroun sëtzt hannen um Kapp bei de Kazen. Ah, dat ass jo e bësse mies. Beim Knuspi sëtzt se jo um Kapp. Naja, egal. Äh, wat kritt dat dann ugedo? Äh, Glace op de Kapp. De Pusch ass och léif. Ja, den hale mer. Di mer hat den un. An da kritt hat nach e Sushi-Kleed als Kaz. Oder de Kimono ass och nice. Dat ass och cool, dat passt irgendwie richteg zu him. Muskeldénge, wéi gesäit dat aus? Okay, dat gesäit elo net sou gäil aus, well et sou ganze Körperkostüm ass. Dat ass bei de Villager net sou gäil, well déi si keng Boxen undinn. Do gesäit och léif aus. Dat gesäit scho bëssen ze vill dokterméisseg aus. Ah, dat ass ze männlech. Grad fir hatt. Wollpullover. Ah, Meme-Shirt, komm. Perfekt. An hien hat ech nach nie. Ech wosst guer net, dass et hien ass eemoleg. Et gëtt nëmmen een Einhorn a ganz Animal Crossing an dat ass hien, den Julian. Ech weess mol net, huet en en däitschen Numm? Ähm. Jimmy anscheinend heescht en. Dann dinn ech him. Och eppes, wat e bësse Stil huet. Wéi gesäit dat dann iwwerhaapt aus? Ach, de Mimmchen. Nee, nee, dat ass ze laang gezunn. D'Päerd sinn einfach ze grouss fir esou eppes. Dat passt iergendwéi. Äh. Ja, fir dee fannen ech. Oh, dat ass cool. So einfach de Pilot zwar hun huet zwar keng Box un, mee egal. An op de Kapp, wéi gesäit dat aus? Den Einhorn gëtt da verdeckt, ne? Also d'Horn vum Einhorn. Ziemlech cool. Äh, den ass och cool. Ech weess lo net, ech weess lo net, wéi säi Charakter ass, mee den ass awer och ziemlech cool. Ah, so ass se gutt. Wat eppes interesséiert mech awer. Huet hien Brëller op der Nues sëtzen oder wéi deet hie Brëller un? Ah nee, net op der Nues. Ah jo, okay, dach. Dat, ja. Kënnt op de Brëll un. Oh Gott, wéi gesäit dat doun aus? Ja, dat hale mer mol bäi. Oh Mann. Jo, an da komme mer zu de Miwwelen. Do hu mer, oh, grün Hochzeitstapete. Uff, dat muss mer och alles kafen, Mann. Boah, ech behalen de Buedem mol bäi. Äh, bei de Miwwelen ass näischt Neies bäikomm. Mir hu just déi grün Hochzeitstapete an de Buede krut. An och braun. Also, an Teppicher och ënnen. Oh Gott. Bon. Äh, ma mer alles. Muss mer lo a Gartenmiwwelen ëmwandelen. So, äh, wéi vill Leit hu mer dann? Äh, mir sinn zu 6. Dann huelen ech mer mol 6 Still. So. Dass och jiddereen déi kritt. Anka, setz dech mol do drobber. So. Ech setze mech natierlech nieft d'Anka. Äh, dann dat Pferd, dat muss sech och setzen. So. Und Sophie kënnt och hei drop. So. Perfekt. Äh, déi do zwee Still, déi kommen dann nach hei hannen hinner. Wéi gesot, das och hei erëm ganz egal, wéi der är Miwwelen ureit. Ech man et just bei der éischter Kéier e bëssen schéin. Mee wéi gesot, das vollkommen egal. Ist wirklich iwwerhaapt net schlëmm, wann der hei egal wat mat. Äh, dat interesséiert de Björn an Dingens absolut net. So, äh, dann huele mer déi Gartendingen. Äh, déi kënnt natierlech heihinner. So. Ass déi riit? Äh, dat geet e bësse besser, oder? Äh, ja, ech menge sou ass et am beschten. Ech meng, dat sinn och alleguer d'Miwwelen. Souguer déi Orgel kann een... Oh, déi kann een souguer och ëmwandelen. An Natur an sou, ja, okay. Da géif ech zwee där huelen. Iessdësch. Och am Gartenstil. So. Schéin hei hinner. Den Dësch den dréine mer, dass jiddereen eppes z'iessen huet. Si kréien nach esou en extra esou en extra Dësch heihinner geknuppt. Äh. Genau den do, awer dee muss natierlech e bëssen ëmgewandelt ginn. X drécken. So. Und sie sinn och sou wäit fort. Kommt mol méi no. Traut iech mol hei run. So. So. Äh, un d'Mauer hänke mer och nach Stuff. Äh, den wat un d'Mauer gehaang gëtt, ass dat do, ne? Dann wandel dat mol ëm. Op Garten. Kopéiere mer dat bëssen. Hänke mer dat sou bëssen an d'Beem. Perfekt. So. Well d'Garten ass, muss et kann et jo och roueg e bëssen duerchernee sinn. So. Kann ech och Bewunner nach ëmmer huelen? Ja, tatsächlech, ech kann nach ëmmer d'Leit hei alleguer alueden. Äh, mir brauchen awer lo just nach... Äh, ja, den Teppich brauch ich net. Am Gaart braucht man keen Teppich. Mir brauchen nach eppes z'iessen, mee dach de, och de Kuch ka mer ëmkreéieren. An eng Gaartendeko, okay. Dat Schëld wëll ech nach zweemol hunn. Am Gaartestil an da kënne mer nach, oh. LOL! Ass dat eng Anime-Versioun vun quasi, ne? Warte, ich muss mir dat ukucken. Ah, lo kann man natürlich net zu déif goen, mee sou gesi mer et. Wéi cool ass dat dann? Das ist einfach so, ja net, ja méi sou eng Furry-Versioun, keng Anime-Versioun, mee dach, et huet awer sou den Anime-Stil. Zimmlech cool. Dat ass nawell hefteg. So, de Kuch. Den dréine mer mol. Keng Ahnung, esou. Moie Jasmin! Kënns genau richteg, mir maache grad d'Hochzäitsfotoen fir eis zwee Turteltäupecher. An déi éischt Kéier maache mer dat natierlech schéi propper. Wéi et muer ausgesäit, hm. Ech mengen, do gëtt e bëssen alles e bësse méi schnell gemeet. Sou, nach, ech wëll nach en Dësch mat Käerzen drobber. An dann ass d'Foto perfekt. Dohinner. Oh, ech muss awer och do laanscht kommen, ne? Ja. Soss kann ech jo net mat hinne schwätzen. Du hues nach näischt gemaat? Oh, dat ass schlecht. Oh, do muss ech dech virwarnen. Dat Event leeft lo schonn d'ganz Woch an et huet een och missen d'ganz Woch derbäi sinn, fir dat meescht ze kréien. Ech weess lo net, wéi dat leeft, wann een dat komplett net gemaat huet. Mee op jiddefalls, ech schaffe schonn d'ganz Woch drun, well et ass nawell Net geschenkt dat Ganzt. Et ginn vill Items ze sammelen alt nees wéi beim Ouschtevent an ja et géif mer mech e bësse sacke wann ech net alles hätt zum Schluss. Dofir ähm, ja ech grinden dat Event e bësse méi hefteg. Du kanns mer jo da soen obs de nach all Item krus oder ob d'Spill do gnadenlos ass. Äh, natierlech muss ich nach en Ankerposter op d'Mauer hänken, ne? Ech kréien elo d'Cleo a meng Stad. Ech scannen haut den Amiibo fir déi drëtt Kéier an ech freeë mech déck drop. Hatt ass sou cool, Mann. Ah, nice. Sou eppes vun epic. Einfach dee Bléck, Mann, deen hatt drop huet, ass einfach genial. Sou, si dat lo 12 Miwwelen? Ech denke schonn. Ech denke mir si gutt. Ech kommen hei net laanscht. Ah, ah, ah. Da warte, dann schieb dat mol op d'Säit. Da sich extra jemand herbemüht hat, wollen wir nicht einfach noch einmal eine Hochzeitsfeier steigen lassen. Drücke X, wenn du Lust darauf hast. Ah sou, mir kënnen elo och rëm eng Party man. XD, ok, keng Foto. Ech wunsch eng Foto. Also dat kënne mer elo wahrscheinlech variéieren, ob mer Party oder einfach nëmme eng Foto wëlle maachen. Ausser ech hunn elo, ech hu mer elo meng 15 Dénger. Oh nee, ech wäert jo elo net meng 15 Dénger duerch d'Aluede vun den Amiibos verhonzt hunn. Bon, feiere mer mol eng Party. Und da gucke mer mol. Liebe Gäste, wir wissen, dass ihr zu Hause... Äh, das ist der gleiche Satz wie gestern. Ech sinn einfach faul an hat awer och net immens vill Zäit esou. Jo, éierlech gesot, ech och net. Ech hu missen meng Switch mat op d'Aarbecht huelen an an der Paus hunn ech schnell dat Event hei duerchgespillt, fir meng Kristaller sichen ze kommen. Da war d'Switch och schonn nees aus fir deen Dag. Ey. Das ist so cool, Cleo. Ich muss dat unbedingt an d'Stad kréien, wat jo och haut de Fall ass. Wann dat net eppes ze krasses verlaangt. Sinn elo mol gespannt, wéi vill äh, Kristaller ech lo kréien, well ja. Wär bësse schued, wann ech mer dat lo verbaut hunn. Boah, Feier beenden. Ein rauschendes Fest, genauso wie wir es vorgestellt hatten. Okay. Kommst eine Belohnung, ein paar Liebeskristalle. Du hues den Einhorn an denger Stad. Nee, ech hunn en am Fong nach net a menger Stad. Ech hunn awer d'Amiibo-Kaart hei leien. Ech sinn de Moment am Gaang d'Cleo ze rekrutéieren, dat gesi mer och haut am Stream nach. Dann hunn ech den Julian hei leien an nach d'Sophie. Déi kommen alleguer a meng Stad, jo, also och d'Einhorn wäert ech a menger Stad herno hunn. Wéi vill Kristaller krut ech elo? 18, 15 Stéck, nice, also de Maximum. Dat ass gutt. Okay, da kucken ech mol kuerz, wat ech beim Björn scho kafe kann. Do muss ech onbedingt meng Checklist ver... Oh, den Hochzeitsstab kenne ech vun him schon. Okay. Nice. An ech wëll gäre bësse kucke, was de sou ze kafen hues. Dat ass relativ deier alles. Oh, si hunn och d'Kleeder schonn hei. Okay, hunn se och dat allerdeierst Item schonn. Das Iech, ja, do ass et. Hochzeitsorgel ass féiertsch. Ah, okay. Déi krute mer awer scho geschenkt, zum Gléck. Ja, do man ech meng Lëscht, wat ech alles brauch. Et däerf een nëmmen 8, ähm, 8 Zeenen pro Dag bestellen. Dat heescht, ech fänken nächst Woch un. Bëssen hei eppes kafen an ech weess lo net direkt wat ech schon alles kaf hunn a wéi vu wéivill ech alles wëll hunn. Äh, déi Tapéite sinn natierlech ultra gäil. Mee bon, loosse mer och mol nach edel kommen an dann hu mer alleguer d'Item zesummen. A wann déi äh, alles, alles do ass, da kënne mer jo e Plang man, wat mer alles kafen a wat net. Äh, Harvey, sees du mir nach eppes? Nee. Dann merci gesot. An hei op der Insel kann man halt näischt mat deenen Items ufänken. Dat heescht, ich muss déi zwou Anleitungen réischt doheem scannen. Sou, dat ass Phas 1 vun dësem Stream. An der Phas 2 gi mer bei d'Cleo, äh, also d'Cleo rekrutéieren. Mir mussen do nach eng Kéier en Item fir hatt bastelen. An dann ass et gutt. Äh, wann s de d'Einhorn wëlls, da muss du onbedéngt mam Ben schwätzen. Wann ech him d'Kaart zréckginn, da kanns du se jo vläicht kréien. Kanns de se och an iwwer 3 Deeg halt ascannen. An dann hues de se och an denger Stad. So, den Hochzeitsstab hu mer. Oh, de Ben den mécht Animal Crossing ugemat. Dat heescht, e kënnt wahrscheinlech och gläich an de Call. An d'Hochzeitsabsperrung. Zwou ganz nice äh, Dénger, well den Hochzeitsstab sinn effektiv Blummen. An dat ass jo mega geil, ne? A fir dee brauch mer souguer en Hochzäitsblumenständer, also muss ech ee sou een extra kafen. 4 Stéck vun deene wëll ech hunn. Ech muss mer do eng genau Lëscht maachen, wéi ech wat kafen. An dat do baut een aus ganz einfachem Material, dat ass gutt, well da brauch een do sech keng Suergen ze maachen, dass een do iergendwann out of resources geet, wéi beim Ouschterevent, wou den Ouschterdrot, deen nawell och zimlech flott ass, jo, awer wann ee keng Eeër méi huet, dann kann een och kee méi produzéieren. Sou, elo gi mer bei den Amiibo-Scanner a ginn eis d'Cleo sichen. Oh Mann, ech hunn dat sou gär, Mann. Dee Bléck, deen hatt huet, ass einfach Gold wäert. Sou, äh, Camper einladen. Dann huelen ech mol meng Kaart. Ja. An da kënnt eis léif Anka bei eis. Erkanntes Amiibo Cleo, mischen Sie auf Yes. Hat schwätzt nëmme bei der éischter Kéier, ne? Ah nee, do ass et. Guten Tag, hier spricht Leo. Danke, dass du mich kontaktiert hast. Könnte ich dir irgendwas weiterhelfen? Du lädst mich also auf deinen Camping ein. Nice. Ah, so cool, Mann. Och wann dat laacht, huet dat trotzdem säi Mond zu de Big Sad. Das ist einfach, das ist einfach zu vill. Einfach Gold wäert. Ech hoffe just, dass dat lo kee Gold méi wëll, well, well ech hunn nëmmen nach 3 Golderzen. Do hunn ech e bëssen Angscht, dass ech déi net gecraft kréien. Also, jo, am Noutfall, wéi gesot, wenden ech mech un den Discord-Server. An do ass sécher een, dee mer schnell e Golderz léine kann. Ah jo, mir setzen och nach eng Trap haut, dat hunn ech nach vergiss ze erwähnen. Well déi eng Bréck ass jo gebaut, do gi mer och nach op eng Feier. Fir d'Chloé säi Ga Cleo säi Gaart. So. Wéi gesot, grousse Merci un de Ben do mat den Amiibo-Kaarten. An do sëtzt et erëm mat senger Fanta. Wie schön dich zu sehen. Danke für deine Einladung. Ja, soll mer e bëssen schwätzen? Iergendwann wëll hatt iergendeppes vun Äech. Ich wäre entzückt, ein kleines Souvenir meines Urlaub, eine Kleinigkeit, war zu beeindrucken. Ein Gartenfels. Der vor Ort gefertigt wurde. Okay. Hunn ech sou en iwwerhaapt? Bah, anscheinend, soss géif hatt mech jo wahrscheinlech net froen. Da kucke mer dat mol. Äh, versteet der mech nach sou gutt? Ech denke schonn. Ech hoffe just, dass net ze vill Echo lo dran ass, mee ech hu mech e bëssen anescht gesat. Bësse vum Mikro wech. Ech muss souwisou déi ganz Zeen hei e bëssen ëmbauen. Dat ass e bëssen onangenehm de Moment, well ech hunn hei 3 Manette leien, 3 verschidde Manetten an all Kabel féiert sou iwwert meng Been an fillt ee sech sou déck erdréckt. Äh, Gartenfels, Gartenfels. Wat ass dat da genau? Dat ass hei e Fels. Gedenkstein. Vogelbad. Ah, salut Ben. Héiert Dir mech gutt? Yes! Tipptopp. Gartenstein. Do ass de Gartenfels. Mir brauchen. Uh! Siech Steng. Oh Gott. Äh, jo, mir waren lo grad schon op d'Hochzäitsfeier. Äh, mir kruten do eis äh, Rezepter a si lo am Gaang d'Cleo ze rekrutéieren, dass de am Bild bass. Gesinn, hatt verlaangt zimmlech vill vun der Rose. Jo. Dann has de Stream scho erëm ausgemeet. Ja, ja. Aber ja, ech hunn de Leit gesot, wann lo mäi Golderz ausgiff goen, dann hätt ech een am Discord gefrot. D'Jasmin ass och am Stream. Hast du all, all Mënsch ugeruff am Discord? Ich Genau. Ich brauch Steng, ich brauch Gold. Genau. D'Jasmin ass och schon do, hatt huet de Gartenfels. Okay, ech, ech muss se wahrscheinlech a menger Stad craften. Ech kucke mol, ob ech genuch Steng hunn. Soss gi mer nach op eng Meileninsel. Also, mer huelen eis haut e bësse méi Zäit wéi soss. Ech brauch der nach 19 Stéck an jo, dat gesäit gutt aus. Tiptop. Oh, ech hunn och nëmmen nach zwee Goldäerz, gesinn ech grad. Hä, wou ass dann een drop gaang? Hm. De Gartenfels. So, elo kann ech iech dat wahrscheinlech weisen, dass mer elo. Wiele kënnen, ween aus eiser Stad fortleeft. Sou, da ginn ech nach och an engems bei den Tom Nook, fir eng nei Trap ze bauen. Sou lues awer sécher, Jasmin, brauch ee kee Stäbchen an och keen, keng Leeder méi bei mir. Mee bon, meng Stad ass halt do e bësse méi ënnerentwéckelt. Äh, Infrastruktur. Brücke, Aufgänge. An do wëlle mer en Aufgang bauen. Wat huele mer dann? Ähm, fir d'éischt aus der Stad eraus eppes an dono op de Campingplatz erop. Solle mer dat esou man oder solle mer direkt zweemol Campingplatz huelen? Baumstammtreppe ass anschei an ass am Fong net sou schlecht, ne? Ech denken déi huelen ech zweemol. Ech denke jo. Mir kënnen dat jo mat der Zäit ëmmer änneren. Ja, man muss natierlech ëmmer ënnen de Kit opbauen. Wat ech net wosst ass, dass een Brécken och schif ka setzen. Do war ech e bëssen iwwerrascht. Kann een dann och Trepp, äh, Träpplecke schif setzen? Weess dat een? Jiddereen huet säin eegenen Tempo, dat stëmmt. Wéi mengs du dat mat schif setzen? Ma diagonal. Du kanns eng Bréck sou setzen, dass se halt diagonal iwwert de Floss geet. An net an déi 4 normal Richtungen, uewen, ënnen, lénks, riets. Ech weess elo och net méi bei wiem ech dat gesinn hunn. Ech war gëschter meng ech nach bei engem an, ah beim Toshiko, genau. Hien huet se esou do stoen, eng schif Bréck. Ech mengen déi eenzeg Konditioun ass jo wierklech, dass de op der anerer Säit, also déi zwou Brécken ennen, einfach eng riicht Fläch hues kann ugedock Jo, jo, wéi gesot, mee. Wann du dat diagonal hikriss, dat ass jo effektiv mam Waasser och méiglech, dass dat schéi riicht da mëss mam. An d'Träpplek kann een déi dann och sou bauen? Dat wär jo déck cool. Ech wäert de ganz Zäit fir bëssen breete Schong. Just ech hunn bis elo net gesinn. Also. Ech mengen ech testen dat einfach demnächst eng Kéier. Hues de mir eng Goldtoilette geschéckt? Ka sinn, jo. Äh, es ist fertig. Anscheinend kann ech dat jo schon. Diese Reisenanhänger werden einen ganz besonderen Platz. Deine Mühe verdient definitiv ein Dankeschön. Bitte nimm diesen Ringelpulli. Ja, hat gëtt mal näischt Interessantes. Das ist doch ziemlich egal, du willst noch eng Stadt kréien. Ne? Ja. Sou, elo, hatt huet mer lescht Kéier gesot, dass wann hatt déi drëtt Kéier hei ass, dann hëlt hatt eng definitiv Entscheedung. Hoffe mer mol, dass dat e Jo ass. A wéi bedeppert hatt kuckt, man, wann hatt sou, Jo, hallo? Es freut mich außerordentlich, für Starlane so typische Items erhalten zu haben. Ich verbinde mit jedem Souvenir eine ganz besondere Erinnerung. Aus dem Grund fällt es mir, ja. Zieh doch hierher! Ist das dein Ernst? Wir beide würden prächtig miteinander auskommen. Oh, dat weess ech. Oh jo, dat weess ech. Ich wäre dabei, da gibt es gar nix zu hinterfragen. Insofern ich am Service Center anfragen. Ja, okay, dat ass och bei den normale Camper sou, mee normalerweis kréien ech lo vun him eng Lëscht, wou ech wiele ween trëppelen däerf. Ech hoffe mol, dass. Auf dieser Insel sei nicht genügend Platz für, ein, für weitere Häuser, wurde mir mitgeteilt. Allerdings habe ich eine Idee. Vielleicht würde jemand auf der Insel sein Heim für mich aufgeben. Ganz ongezwungen. Ich frag mal rum. Dann muss ich lediglich allen. Hättest du eine Vorstellung, wer sich für. Ja, hunn ech. Ja, do ass déi Lëscht. Hei kënne mer elo d'Leit kicken. Also ech weess scho wee geet. Den Aarmen oder dat Aarmt. Dat Aarmt. Ah, et war guer net sou schlëmm. Also hat war am Fong ganz okay. Dat ass net de Bewunner, deen ech mer virgestallt hunn. Wéi gesot, am Fong wär jo d'Ilona op der Abschussliste, mee d'Ilona war vun Ufank un derbäi an dat ass am Fong mega cool. Dee grousse Schwëstercharakter ass souwisou zimmlech nice. An déi Int do, mat där hat ech net vill geschwat, déi ass awer méi sou elegant, edel, ne? Ja, weg domat. Ich habe Tanja von meinen Zukunftsträumen. Ah, du behauptst, äh, dass den Treppen net diagonal baue kann. Okay. Boah, ech weess et net, ech hunn et nach ni getest. Ech hunn e Bewunner op Knusperia, dee Keks heescht. Ah, de Keks, ja. Ma ech hunn nach de Knuspi. Deen, dee bleift och nach laang hei. Ausser du wëlls, wann en eng Kéier plënnert, froen ech dech als éischt. Sie hat sich umgehend mit der Vorstellung von einem Leben woanders anfreunden können. Mä ech froen och an der Community mol duerch, ob een déi Tanja do wëll, well déi ass awer, meng ech, e bësse beléift. Ech weess lo net, wéi wéi Ranking se huet, mee normalerweis ass se lo schonn am Gaang hir Koffer ze paken. Sou war et och mol gëschter mam Nadine an de Huschke. Falls de et nach net matkriss, ech hunn den Huschke a menger Stad. Waars de scho bäi him? Ech war haut bei him, mee e péit nach aus. Also ab muer gesi mer seng Wunneng. Ab muer kënne mer seng schéi Wunneng bekucken. So, ech lafe mol kuerz do rop. Ech kucke mer just un, ob hatt wierklech am Gaang ass ze paken. Gesäit mol gutt aus, well d'Haus ass bewunnt. Den Huschke iwwerens, dat weisen ech iech och lo. Dee misst nach ëmmer am Opriichte sinn. Ja, dee kiert nach ëmmer hei schéi brav. Wenn ich hier fertig bin, werde ich eine Menge Pappkartons übrig haben. Aber das ist schon in Ordnung. Du hast ja keine Ahnung, was man heutzutage alle, alles daraus herstellt. Ja, Nintendo Labo. Ich hoffe net, dass mer enges Daags Animal Crossing Labo Ja. Stuff. Sou Karteroboter musse craften. Yes. Stell dir vir, et gëtt nach e Labo-Set sou am Spill, dass du sou aus Kartong Nintendo Labo bastele muss. Oh, bitte net. Ja, kuck, lo geet hatt. Okay, ech maa kuerz eng Foto mam Snipping Tool a posten dat dann mol an den Discord ran. Vläicht kënnt jo eng Ufro, deen interesséiert un där Int ass. Äh, do muss ech just aus dem Wee goen, well mam Snipping Tool bleift och OBS einfach hänken. Frot mech net firwar. Am beschte kuckt der och nach an d'Kamera. Ja, sou geet dat. Sou. Äh, setzen ech dat bei den Trading and Selling. Kafen eng Int. So. Äh, sorry, ech hunn den Chat grad net do. Yes. Voilà. Dann kréie mer muer endlech d'Cleo an eis Stad. D'Plaz wou d'Haus hikënnt ass och scho fest, also dat verschwënnt vun do an mir sëtzen et hei ënnen op de Strand. Mat der Pyramid an allem ägypteschen Stuff. Da weie mer lo nach, mengen ech. Ech froe mech, sinn d'Camper och bei der Einweihungsfeier derbäi? Nö, hä? Hm, mol kucken. Mengen net, ass bis elo nach ni de Fall och gehat. Teste mer mol. Kënne mer alles testen. Äh, Einweihung mécht ee beim Tom Nook gestëmmt. Stëmmt, ech ginn och lo nach eng Kéier zréck bei den Harvey, well ech kaf mer lo, ech bestelle mer awer lo dee Blummestack, deen ech brauch fir dat Crafting-Rezept, well dann hunn ech dat sécher net vergiess. An da maan ech mir géint der Owend oder muer déi genau Lëscht vun den Items, wéivill ech vu wat wëll hunn, well soss geet dat nach schif. Ah nee, ech gesi keng Cleo hei. Den Huschke an d'Tanja sinn zwar nach do. D'Cleo dann awer nach net. Ma dann ass dat déi lescht Foto vum Tanja an eiser schéiner Stad. An dann ass de Benjamin do an verstoppt hatt. Du fällt mir grad an. Dach, ich krut, ich krut den Stab, stimmt, ja. Ja, ass natürlich och e bëssen... Ah, Ben, iwwerens, weess de, wat ech gëschter vum Joël gesot krut? Ma du kanns jo déi blo Muschelen do um Strand sammelen, déi Summermuschelen, ne? Et gi Ballonen iwwert de Summer lo, wou s de Summerrezepter kanns rauskréien. An dofir brauchs de déi blo Muschelen anscheinend. Just, ech kann iech, hien huet der scho puer gesinn. Just, ech kann iech soen, ech hunn nach net ee Ballon ofgeschoss, wou en Summerrezept dra war. Also, keng Ahnung, wéi seelen déi sinn. Mee bei mir ass dat nach guer net opgeploppt, säit de Summer lo un ass. Also Ben, wann s de jo Ballonge gesäis, kanns jo mol Bescheed soen. Eng Schleuder bass ech hunn dat elo a leschter Zäit gesi gelooss. Ok, nee mee da weess de Bescheed ne, well dat ass dann esou ähnlech wéi d'Rezepter beim Ouschterevent, just halt, oder Kirschblütenevent, just net esou häufig. An och un d'Jasmin an alleguer déi, déi nach am Stream sinn, da wësst der Bescheed. Also ech wosst et net, den Toshiko huet mer gëschter och e puer Miwwele gewise vun deene Muschelen. Eng Tapéit an eng Posch, jo hien huet der schonn, hien hat mer och eng Posch gecraft. Ech war komplett iwwerrascht doriwwer, ech wosst dat guer net. Boah, ech hunn déi Muschelen all Dag gesammelt an an de Schaf gestallt. Lo weess ech firwat se gutt sinn. Mee richteg on Stream oder iwwerhaapt beim Spillen hunn ech et nach kee sou ee Ballon entdeckt. Déi sinn och ganz normal, also et si keng speziell Ballonen. Blo mussen se just sinn. Jo, wahrscheinlech schonn, jo. So, ech wëll déi Zitterlibell do, mee ech probéiere schonn säit déi existéieren, déi ze fänken. An ech hat nach kee Gléck. So, déi leeft lo an d'Arcade ran. Oh, lo ass se mer an de Wee gerannt. Wann ech se nach e puer Mol schloen, dann ass se iergendwann fort. Ech mengen, déi flücht zwar net sou séier. Ah, sie flücht schon so schnell genug. Das ist eng normal, ich will die Zitterlibell do. Komm mal hin. Ja, ich krut se. Nice. Können wir déi och mal endlech. Eng Quelljungfer. Ah, die huet awer ëmmer Zitterlibell geheescht, oder? Ja, dat war ëmmer Quelljungfer. An Zitterlibell war dat och so eng schnell? Riesenlibelle, Prachtlibelle an. Boah, ech hu geduecht, déi huet ëmmer Zitterlibelle geheescht, mee okay. Dann net. Déi Käferen hu mer schonn, awer vue que dass der zwee hei sinn, huele mer déi fir de Lumeus. Äh, nee, fir de Cars Carlsen. Easy. An déi aner gi mer am Museum of. Ah ja, dach, Quelljungfer, dach, dach, dat seet mer elo awer eppes, mee trotzdem. War net och iergend en Zittert-Insekt oder sou do, wat zimmlech schnell wor? Hm, keng Ahnung. Rüben hunn ech haut keng kaf by the way, well mäi Präis war 105. Et huet sech och kee gemellt, also et war wahrscheinlech e Sonnde Moien keen op. Kee wakereg. Gell nach geschlof. Ja. Libelle sinn och schwéier ze fänken, yes. Du hues déi ëmmer all verkaf, mee du muss se an de Musée ginn, Jasmin. Du muss jo de Musée vervollstännegen. Op mannst eng muss de ewech ginn. Ähm. Voilà. Nee, brauchst du näischt doriwwer ze erzielen. Namen Eugen. An leschter Zäit kommen ech nëmme mat Libellen. Ech hu gëschter nach en Hammerhai gefaang. Hammerhai? Ja. Okay. Den war beim Mier. Ech mengen der war och beim Toshiko op der Insel. Den ass natierlech och direkt gespent ginn. Also wann s du elo an an de Fëschrayon gees, da gesäis de mol e ganzen Baseng fir déi Mieres. Déi ganz Haien do. Ja. Soll mer eng Kéier kucke goen? Sinn d'Leit nach am Stream motivéiert dofir? Ech plazéiere just meng Käferen hei kuerz. Ah jo, an de Rainer, wéi gesot, och haut keng Spuer vun deem. Also wat d'Biller ugeet, do wäerte mer zimmlech schweesse mussen. Just nach klengen Tipp fir d'Fësch, dass elo wierklech Saison wann also déi ganz Seeler huet oder och en Hai nëmme fänkt, déi ze duebel, haalt se nëmme bis dat den Lumeus eng Kéier kënnt. Ah, de Lumeus, jo. Ah, ech verwiesselen déi haut. Dee bezilt jo 30 Prozent méi bäi a wann s de 15 Mille een een Hai rechens, dann hues de no elo fir een eenzelen 22.500 oder sou direkt bäi, also et rentéiert sech. Grad wann een op d'Haieninsele geet an sou, allgemeng d'Meileninselen. Och een Arapaima oder bei den anere kann ech elo net soen, deen hues de mengen ech net gefaangen. Déi sinn och ëm déi 13 Mille oder sou, rechen dat och ëmmer een Drëttel rëm dobäi. Dee schwëmmt bei mir hei am Baseng. Verstoppt sech lo. Äh, Libelle hat ech schonn, eng Königslibelle oder sou. Ech hat och iergendeen hei. Ech spenden Saachen ëmmer direkt an de Musée. Jo, sou soll et jo sinn, déi éischt Kéier ëmmer direkt an de Musée klatschen, well soss vergësst een et mat der Zäit oder et verpasst een den Deadline. Sou, an hei hu mer den Merlin dra schwammen, den Thunfisch. Das sind déi krass Déieren, déi ënnert dem Waasser liewen. Hu mer dann d'Haifëschen, déi sinn hei, ne? Bei den Seeengelen. Nee, déi sinn am groussen bei de Sardinen do gewiescht. Oh, okay, schön. Du hues, du hues den Dingens hei net gesinn, mengen ech. Okay, da ginn ech enker dohinner. Fëllt sech awer sou liicht. Dat ass awer néi nice. Also das ist de Merlin. Schön, den haben wir hei gespennt. Also bei mir ass den zwar net am Baseng do. Ech kucken enk op e wierklech gestift ginn ass, mee normalerweis awer schonn. Säis du dengem Handy sëtz du? Dach dach, deen ass awer gestift ginn. Mhm. Den Eugen dee gekacht a giess oder wat? Oder verstoppt e sech? Mech awer wonnere wann se deen dohinner gepocht hunn. Boah, ech hunn natierlech nach emmer einen an ech elo Walhai an en Hai hat ech bis elo just. Déi sinn do an deem Baseng oder wéi? Déi sinn an deem groussen, jo. Ah, okay. Ja. Si sinn awer vläit bei den aneren. Ja, hei sinn d'Flossfësch, ne? Ja. Sou sou et huet elo emmer besser no 9 Auer owes sech fëschen an d'Insekten ze fänken. By the way fir d'Fossileforschung brauchs de elo 500 Fossilen zum Schluss. Zum Schluss, ah do schwëmmt en. Do ass en. Ech ginn awer och schéin dohinner geparkt. Joa. Deen huet do e puer Snickers am Waasser schwammen. Jo, okay. Nice. Esou, hu mer dann haut lo alles gemeet, wat ech on Stream wollt weisen? D'Hochzäitsevent wéi ëmmer verfollegt. Wéi gesot, dat geet lo esou ëmmer weiter. Do treffe mer eis dann wahrscheinlech de leschten Dag nach eng Kéier oder kuerz virum leschten Dag. Äh, d'Cleo hu mer rekrutéiert. Do wäerte mer dann demnächst och d'Einhorn an Rosie komme loossen. Jo, an wat äh, d'Stad bauen ugeet, do spenden ech lo nach fir déi Trap do, dass mer muer schonn déi zweet Trap kënne bauen. Du has ni Trape gebaut oder wéi war dat? Nee, ech hat ni wierklech Bauprojete gestart. Wars de schon ähm, muss an den äh, besondere Ware kucken, da sinn haut nei Saache bäikomm. Ech weess net, ob s dat schon erwähnt hues. Ah, um Automat? Okay, da kucke mer dat mol. Also d'Bastelkrone, Bastelumhang an Feldtagtasse, déi has de mengen ech schon opgewisen, wann ech mech Yes, déi komme jo den éischte Juni bäi. An et sinn der elo zwéi schéiner bäikomm. Oh, da kucke mer eis dat mol un. Weisen, déi sinn zimmlech. Dann looss eis dat mol kuerz kucken. Mir hu jo d'Handy-App, dat geet jo da schnell. Do hu mer dann nach. Oh wéi cool! Sommersonnenwende-Krone bestelle mer. Oh nee! Ech mengen et ass elo den 21.06. Wéini ass dat ëmmer? Ech kann näischt méi bestellen. An den Wintersonnenwende-Pulli. Uff. Dat waarmt Stéck do. Ja, dat ass eben der aner Säit vun der Äerd. Ah, Südhalbkugel. Ah, wéi cool ass dat? Mir kënnen also och d'Südhalbkugel-Items kréien. Europa. International. Inter ah, look, ech hunn dat nach ni gesinn, dass do ënnen nach e klengen Text steet. Ah, wéi cool. Wechseln, hä? Wechseln, wat mécht dat? Ah, den Datum, okay. 21.06. Dann ass dat de längsten Dag vum Joer oder sou gëtt ëmmer gesot, wat d'Hellegkeet ugeet. Mhm, ja. Midsommar ass do, ne? Dat ass wahrscheinlech och an Animal Crossing, dass de ganzen Dag Dag ass. Ja, ech si gespannt. Also et war Animal Crossing virdrun ëmmer sou. Ech hunn dat nach ëmmer duerch Pokémon Go elo verhal, well do war dat ëmmer dat Lunastein an de Sonnefeel, déi hunn dann och d'Hemisphären ëmmer Dénger gewiesselt, sou dass de bei deenen enge krut a bei den bei den aneren. Ah sou, jo. Ah, mee dat ass cool, dass ech, mir hu jo een mat, oder zwee Leit, déi d'Südhalbkugel hunn. Mir missten on stream mol eng Kéier besiche goen, mol kucke wéi de Wanter ausgesäit. Dat coolst bei deenen. Oh, den Chippy och? Ech weess net. Also mäi Brudder ass et mol. An das nach en aneren, ech weess awer och net méi ween et ass. Mee ähm, dat coolst ass jo, si feiere jo da Chrëschtdag am Summer. Sou wéi a Kalifornien. Dat ass nice. Okay. Boah, ech kann se leider net bestellen, ech maan dat da muer. Ech hunn leider schon haut 5 Dénger bestallt. Wéi gesot, ech wollt allem Bewunner den Amiibo Poster, hiren eegenen Amiibo Poster schenken, mee déi huelen se guer net un. Ech kann déi mol net auswielen fir ze verschenken. Dat heescht, jo, ech hunn do e bëssen 5 Poster. Ma dat probéieren ech muer. Dat probéieren ech muer. Hunn ech dem Markus säi Poster nach? Nee, dat ass un iergend en anere gaang. Ech mengen, den hunn ech iergendengem Kolleeg geschéckt. An de Ringelpulli, dee mer vum Anker kruten, gesäit och net wierklech gutt aus. Ja, ja, den ass okay. Mee net sou mäi Stil. So. Ech denke vu menger Säit ass dat alles. Benjamin craft deen eppes oder fässt en a sengem Haus? Wat hu mer da lo? Jo, eng Stënnchen awer erëm gestreamt. Ech denken dat ass eng gutt Längt. Ah nee, hie schléift einfach. Ah jo, a wat ech och nach gesinn hunn, alleguer déi, déi der gëschter op d'Party mat agefeiert hunn, déi kruten och en Teller. Also och de Benjamin an den Harvey kruten halt en Teller fir an hir Wunneng. An de Markus an ween ech alles agelueden hunn, hunn och hiren Teller gehat. Déck cool. Dat heescht, du hues se wierklech bal all Awunner mat engem Teller op der Insel, oder? Jo, jidderee krut een. Ech kucken eng Kéier kuerz. Ech mengen, deen eenzegen, deen ech net dobäi hat, war d'Astrid an den Ottfried, mengen ech. Déi waren net derbäi. Dofir hat ech nach d'Cléo an den Julien agelueden. Ah jo, do kann ech der wéinstens nach eppes verschécken, well Jasmin, wëlls de am Stream waars, kriss de da lo nach en nice klenge Kaddo, wann ech mech net schon verausgabt hunn. Ja, du kanns all Mënsch zwee Bréiwer respektiv zwee Kaddoe schécken. Och wann ech scho 5 Artikele kaf hunn? Jo. Okay. Ma da Jasmin, da kriss de lo e schéine Kaddo. Kriss de den Jimmy geschéckt. Äh, wéi Bréifpabeier wëlls de? Een saisonialen? Dee bloen hei, dee passt zu him. An ënne steet einfach en Block. Just gutt, dass een do däin Black kann einfach ëmänneren, awer dat bleift dann elo de ganz Zäit Block. Oh Gott. Jo. Wéi gesot, ech hunn dem Ben säi ganze Klasser gescannt. Einfach alleguer, alle 100 Stéck. Muss ee jo maachen, wann een 100 Prozent wëll hunn, ne? Jo, ech denke méi gëtt et net ze weisen. Dat wor et nees fir haut fir Animal Crossing. Ja, fir de Rescht muss man halt nees e bëssen Zäit vergoe loossen. Spéitstens Enn des Mounts gesi mer eis zréck. Wann net souguer, kënnt dëse Mount net souguer d'Aangelturnéier zeréck? Ass dat net den 22. oder sou? Ech mengen et war ëmmer den éischte Samsde vum Mount, ne? Ah, dann ass et am Juli wou et zréck kënnt. Ja stëmmt, ka sinn. Ja, bon, da gesi mer eis halt méi spéit enker mam Aangelturnéier zréck. Also mir hunn nach genuch ze dinn bis ee Joer ëm ass an Animal Crossing. Also de Projet geet nach laang. Nintendo wäert eng Kéier elo wieder erëm erausknätschen, da gesi mer wat déi nächst 3 Méint geschitt. Wahrscheinlech jo. Et ass wierklech cool, dass se sou ab und ja sou ab und zu halt News droppen. Jo. Ech hat dat meng ech schon erwähnt on Stream. Ech maan dee grousse Stéck hei, déi Flag ass zu engem japanesche Gaart an dat maan mer och enker iergendwann on Stream. Mee do maan ech mer nach e Plang wéi mer dat genau maachen. Da soen ech Merci fir d'Nokucken an bis demnächst. Tschüss.